لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. Амин. إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа вай бусалба воша Ильяс, Даьлагара веха нийят долаш, укх гонахьа даийтта шахӀадат доаладар. أستغفر الله, Даьлагара гешт дехарах. لا إله إلا الله яхаш Даьла хьехаварах, Пайхамара салават дехарах, Къуръан аят дешарах, яьча Ӏамалах Дала вӀаштӀехьа маьл. Хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам маршо хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара хилда. ШоллагӀа Дала къайле цӀенъяьнна, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажий ма валла. Даьла Элчан вай устаз Хьажий караволла, укх дунен чура Ӏахатбеш дӀаводаш, укх вай бусалба вошийна Ильяса балар вай. Дала шийна дукха везаш Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийчар матта оттабаь, матта оттабаь, кхоачаш бе, цунах сагӀа де, цунах совгӀат де, Дала из маьл дукха хилда. Дала Ӏазабах вале хьалхаваккхалва. Дала даржагахь, мулкагахь вале салах ваккхалва. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчан шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, орц, вайга, вайга, вай байначарга, пайхамара умматага кхоачаш. Дала вода моттиг даькъала йойла. Ӏабдусалам. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ЗӀамига волча хана денз сага халахетар де, сага мудар аьнна дӀаваха саг вац ер. Йийлен юхь йолаш, дӀа сварщикал болх бе вар ер. ГӀулакх Мухьаммада эшаш хилча хьа вай. Бийсан дийнахьа хьа гӀулакха воалларгволаш вар. Дала къахетам болба. Цхьан юрта дегӀа, цхьан хьакхий наӀ ба тхо. Укхун дай, динга болх, укхун дай, ер ший дика. Цу юрта ер бахаш юкъа. Дешка, сага халахетар доацаш, нахаца дика болаш, цу юртаца дика болаш. Баьха нах ба ер, дика, цунна сага новкъа воацаш саг вар. Цо кхо дийша зӀамагӀа ва ер. Цо велон ва Мухьаммад ма яхар хьона, любое время дӀайистхилча, гӀулакха кийча волаш. Зулам е воацаш. Иштта хьона дика хьавена тӀехьа ва ер. Дала гешт долда хьона. Дала вуж, вуж, Дала вуж. Гешт Дала къахетам болба. ВӀашагӀкхийтта дар, аз халхар вӀашагӀкхийтта. Агар дайта хайш хӀунгиш бар йиши веи ваха вер. Ахи. ДегӀаца комаьршал йолаш, вела лихь йолаш, аьлар. Долча комаьршал йолаш. ДӀаденаш сага хьаде волк долаш, ер хьа абор, абой дац, буро ма туркхо дукха яхар. Дала гешт долда, Дала къахетам болба, шоана Даьла раьза, баркал ала болба. Вада дац, вадра бехк ма. Амин. Вай вӀашагӀкхетар Дала шийна долда. Массане Дала зерат къоабал долда. Даьла ший устаз раьза хилва шоана массанена. Къонах Дала къахетам болба, Дала гешт долда, Дала ший дикане дӀакхоачалда. Бисар Дала хоза иман долаш сабар лулда. Тховса шинахьа ма бий ераш. Шинахьа, шинахьа. Давай.